Moni ndiye nkhani yake ya changu taona ni nkhani ya uyu mzibambo uyu akuti Sizwe Khoza wa zaka 38 anali kapena ndi mpolisi anali constable ku South Africa anali kokwatira iyeyo mpolisi mkazi wake nesi edi ndi apezeka kunena kuti mkazi wakeyo dzina lake Nomthandazo kaya fajani anthu anali ndi mpungwepungwe banja silimayendayi amakhalira kuyambana amakhalira kukangana akuti Sizweyo amaona kuti Nomthandazo samala banja amayenera kukhala pakhoma azipanga zinthu zina koma ifa cha ntchito yake ya unesi pena azikhala kaya kuma night shift ma day shift ma long day samapezeka pakhoma nthawi zonse ndi Sizwe amaona ngati kuti sakukwanitsa ntchito ya munthu wa pabanja ndi amakhalira kumenyana kukangana ndi uyu Nomthandazo anatopa nazo nkuwamba kumakadandaula kwa abale yake kuti ine munthu uyu amakhalira ndimenya anakamunenerapo ku polisi kangapo koma chifukwa chonena kuti nanga Sizwe so anali mpolisi nkhani zimangothera pompo sizimapita patali ndi kuvutana kunadzafika pachimake anapezeka kuti akuchimuna kwa Sizwe ayitanidwa akuchikaziso kwa Nomthandazo ayitanidwa akumana family meeting. Nomthandazo kunabwera sister wake ndi brother wake pamene kunabwera makolo ake a Sizwe atukukhala family meeting pamene pajapa kuti akambirane za mavuto ambanja nde abale ake a Nomthandazo anali okwiya chifukwa chonena kuti m'bale wawo amakhalira kumenyedwa ndipo nkhani zimangothera mmalere zikapita ku polisi ndi anakhala makangana ku meeting kwawoko makangana anapezeka kuti chifukwa choti samamvana pamene pamavuta kumvana mponena kuti awa manena kuti ifa chanu mamzuza kumamenya m'bale wathu mchemwali wathu winayo akunena kuti iyeyo sakukhala wife akukanika ma wife duties mmene akuyenera kupani kumapangira ndi anthu aja nkupapeza kuti mamoti azikamba za banja ayamba kukangana anu za personal ndipo kangana za personal paja brother wake wa Nomthandazo ati anamuuza Sizwe kunena kuti you are such a little boy, you are a small boy. Sizwe nkupsha mtima kuti ukanenene small boy nkunyamuka Sizwe kunyamuka kupita uchipinda wao anthu aja ali ku sitting room akada akamba abezi nkhani Sizwe uja anapeza kuti wabwerako koma anabwera ndi mfuti yake yakuntchito anamuombera brother wake wa Nomthandazo anamuombera sister wake wa Nomthandazo nkumuombera so Nomthandazo anthu atatu ose anaombera kwa papompo unena kuti mwadina kuti ndine small boy ndi muone kuti small boy akhoza kupanga zotani ndi kunayimbiridwa phone ku polisi anapeza kuti anatani anamtenga nanga iyo ndikupha munthu a polisi zanga mpange protect anamtenga wakhala kupita ku polisi wakhala kupita ku court yani milandu inatani inakambidwa court nkuchita declare kunena kuti munthu uyu sali fit kukhala ndi mfuti of course zochedwa nanga akanena kuti sali fit kukhala ndi mfuti nthawi yonena kuti waphakale anthu sana mpange assess nthawi yonseyo yomwe mkazi wake amakhalira kudandaula unena kuti munthu andipanga nkhaza iti koma anapezeka olakwa ampeza olakwa ngati sali last week 2 weeks ago ampeza olakwa ampasa 3 life sentences kuti akhale my life sentence atatu mu prison chifukwa cha mlandu okupha mkazi wake brother wa mkazi wake ndi sister wa mkazi wake South Africa manager anthu otisala bada za moyo wa munthu I don't know why koma nkhani yake yathera pamene kupha mtundu family like that imeneyo ndi nkhani ya Sizwe ndi Nomthandazo uzikoma kwambiri. Matter on these people. You had long enough opportunity to make up your mind. Do I really want to continue and kill these people? And you decided, yes, I'm going to do it. You went to fetch the firearm from your bedroom, came back to a different room, and executed what you decided to do. It is on that note that I was satisfied, and I remain satisfied, that irrespective of whatever submissions being made, this is a matter read with Section 51, subsection 1 of the Minimum Sentences Act. Mr. Khoza, the crimes you were convicted of are very serious. What makes them more serious is that you committed them against the family that you are meant to protect. This is not just a crime of somebody, another criminal on the street
who decides to commit robbery and then kills the victims. No. These are the crimes that you committed right in your own house. And those people that you murdered expected you to protect them. In count number 1, you are sentenced to life imprisonment. Count number 2, you are sentenced to life imprisonment. Count number 3, you are sentenced to life imprisonment. For a simple reason that you have one life, the legislature also provide that any sentence that is imposed together with life imprisonment shall run concurrently with life imprisonment. So as a result, the sentences in count number 2 and 3 shall run concurrently with the sentence in count number 1. You are also automatically declared unfit to possess a firearm.